Né? Que aí... Não, só Rafael, não pode, velho. Vem, tem que pegar. Come on. Back up, guys. Back up. Get in the car. Back up. Back up. Back up. Looking really good. Thank you, Taylor. Thank you, Taylor. O cara bloqueou animal. Não, só o Rafael, não pode, velho. Come on. Back up, guys. Back up. Get in the car. Back up. Back up. Back up. Looking really good. Thank you, Taylor. Thank you, Taylor. O cara bloqueou animal.